Bonjour, aujourd'hui sur Cordes à gratter, nous allons nous intéresser à Have You Ever Seen the Rain? C'est un des plus célèbres morceaux de Creedence Clearwater Revival. C'est un morceau qui a été écrit par John Fogerty et qui est sorti sur leur album de 1970, Pendulum. Alors en apparence, on dirait une chanson bien gentillette à propos de la météo. Il fait beau, tiens, voilà la pluie. Mais en fait, le thème de la chanson, c'est vraiment les tensions au sein du groupe, ça c'est la pluie, en particulier entre John Fogerty et son grand frère Tom, alors que le groupe enchaîne les succès, ça c'est le soleil. D'ailleurs, quelques mois après la sortie du disque, Tom quittera le groupe et les autres membres se sépareront environ 2 ans plus tard. Alors je dirais que c'est vraiment un morceau qui est accessible. Il y a peut-être juste un problème qui est lié à la tonalité. C'est un morceau en Do, et comme beaucoup de morceaux en Do, il va y avoir un Fa dans la grille d'accords. Donc ça peut être un souci pour les débutants qui ont de la peine avec les barrés. Mais on va voir comment contourner ce problème. L'autre souci est peut-être lié au chant, parce que le commun des mortels ne chante pas forcément comme John Fogerty, donc c'est quand même spécialement haut. Du coup, vous pouvez envisager de le chanter à l'octave, mais ça risque d'être trop bas. Je suis arrivé à la conclusion qu'il valait mieux vous proposer 2 versions pour ce morceau. Tout d'abord la version originale en Do, mais également une version transposée en Sol. Alors en Sol, l'avantage c'est qu'il n'y a plus de barré. Donc ça c'est tout bon pour les débutants, et c'est nettement plus chantable. Si Sol est un peu bas pour vous, c'est aussi mon cas, vous pouvez aussi rajouter un capo. Moi, j'ai rajouté un capo à la 2e case dans la version que vous entendez en arrière-plan. Alors il y a 3 parties dans ce morceau. Il y a l'intro, qu'on va voir tout à la fin. Il y a le couplet et le refrain. Au niveau de la structure, ça va être intro, couplet, refrain. Ensuite couplet, 2 fois refrain et c'est terminé. Alors commençons par le couplet dans la tonalité originale de Do. On va d'abord parler des accords, de la grille, on verra les questions rythmiques un petit peu plus tard. Donc, dans le couplet, il y a 2 accords. Il y a tout d'abord le Do, vous avez le diagramme, il y a le Sol, et c'est tout. Au niveau de la grille, on va faire 4 mesures de Do, 2 mesures de Sol et 2 mesures de Do. Et on va faire le tout 2 fois. Donc ça va donner ceci. Someone told me long ago, there's a calm before the storm, I know. It's been coming for some time. When it's over, so they say, it will rain a sunny day. I know, shining down like water. Alors au niveau rythmique, on est en 4 temps et on va jouer à la croche. Vous allez voir qu'on va construire quelque chose d'assez régulier. Comme bien souvent, on va commencer par un mouvement d'aller-retour avec la main droite. Donc ça va faire 1 et 2 et 3 et 4 et. Ce qu'il y a de particulier ici, c'est qu'on va marquer chacune des croches. Donc ça va faire ceci. 1 et 2 et 3 et 4 et. Là vous avez une mesure. Et on va boucler ceci en allant un petit peu plus vite. Ça va faire. Donc c'est très bien, mais c'est un petit peu répétitif. On va donner un petit peu de vie à ceci en mettant des accents. Donc sur le premier temps et le 3e temps de la mesure, ce qu'on va faire, c'est qu'on va viser la base de l'accord. Donc ici on est en Do, je vise corde de La, 3e case, ici c'est ma basse. Je vais également toucher les cordes suivantes, mais je vais viser la basse. Ensuite, sur les tons 2 et 4, ce qu'on va faire, c'est plutôt viser les cordes aiguës. Et on va jouer un petit peu plus fort pour donner un accent sur le 2 et le 4. Ça va donner ceci. Basse, je remonte, accent, je remonte. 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 Alors il faut commencer gentiment et après vous allez monter en vitesse. Voilà, vous avez votre rythmique pour tout le morceau. Le refrain, ça va commencer par une mesure de Fa.
suivi d'une mesure de sol. Et après, on va faire une descente au niveau de la basse et on va passer en demi-mesure. Donc, on va commencer par une demi-mesure de Do, suivi d'une demi-mesure de Do basse de Si, qu'on va obtenir en enlevant l'annulaire et en glissant le majeur à la corde de La, toujours à la deuxième case. Et on va légèrement le pencher, ce majeur, de manière à ce qu'il étouffe la corde de Ré qu'on ne veut plus entendre quand on va jouer cet accord. Ça va faire ceci. Ensuite, demi-mesure de La mineur. Et pour terminer, une demi-mesure de La mineur basse de Sol, qu'on va obtenir en rajoutant le petit doigt à la troisième case de la grosse corde. Et on va légèrement le pencher aussi de manière à ce qu'il étouffe la corde de La qu'on ne veut pas entendre. Ça fait ceci. Donc globalement, I wanna know, have you ever seen the rain? Et on répète ça une deuxième fois. I wanna know, have you ever seen the rain? Ensuite, on va avoir une mesure de Fa, coming down Sol, on a sunny day, deux mesures de Do. Voilà, c'est votre refrain. A noter que la dernière fois que vous allez le jouer, juste avant la fin du morceau, la dernière mesure de Do, vous allez le remplacer par une mesure de Sol et terminer par une mesure de Do. Ensuite, on peut jouer tout ça avec la rythmique qu'on a vue tout à l'heure. Ça va donner ceci. Pour terminer, on en arrive à l'intro. Je vais d'abord vous présenter une version simplifiée de l'intro parce qu'il y a une petite difficulté technique, rythmique supplémentaire qui est présente sur le morceau original, mais qu'on n'est pas franchement obligé de faire. Donc d'abord, je vous le montre sans. Il y a 6 mesures sur cette intro. Ça commence en La mineur, ensuite on a du Fa, on a du Do, une mesure de Sol et 2 mesures de Do. Ça va donner ceci avec notre rythmique. Vous êtes sur le couplet. Alors cette petite spécialité rythmique, elle consiste à rajouter 2 doubles croches à 2 endroits de cette intro. Le premier endroit, ça va être juste avant le début. Juste avant l'entrée en La mineur usuelle, on va placer 2 doubles croches en La mineur aussi. Et le deuxième endroit, c'est à la fin de la deuxième mesure, la dernière croche sur l'accord de Fa. On va remplacer ça par 2 doubles croches en Fa avant de passer à l'accord de Do. Ça va donner ceci. 1, 2, 3, 4. Je vous le refais. 1, 2, 3, 4. Alors comme promis, on en arrive à la version transposée en Sol, certifiée sans barré, et où on va utiliser vraiment les mêmes rythmiques que tout à l'heure. Les accords par contre vont changer. Pour l'intro, ça va commencer en Mi mineur. On va avoir une mesure de Do, une mesure de Sol, une mesure de Ré. Là, attention, mesure de Ré, prenez bien la basse avec la corde à vide de Ré, donc étouffez ici avec le pouce par exemple les 2 grosses cordes. 2 mesures de Sol. Ça va donner ceci. 1, 2, 3, 4. Au niveau du couplet, on va avoir 2 accords. Il y a tout d'abord le Sol et le Ré. On va faire 4 mesures de Sol, 2 mesures de Ré et 2 mesures de Sol. Et on va répéter ça 2 fois. Ça va donner. Le refrain, ça va commencer en Do. Ensuite, une mesure de Ré. Ensuite, vous allez avoir votre descente en demi-mesure. Ça va commencer en Sol.
une demi-mesure de sol basse de Fa dièse qu'on va obtenir en enlevant le majeur et en glissant l'index ici sur la corde de Mi, hein, toujours à la deuxième case, et en veillant à bien le pencher de manière à ce que la corde de La soit étouffée. Ça fait ceci. Donc, sol, sol basse de Fa dièse. Ensuite, vous avez du Mi mineur. Après, il va y avoir Mi mineur basse de Ré. Alors, la basse de Ré, vous allez apprendre ici avec la corde à vide. Donc, vous allez jouer, en fin de compte, les 4 cordes aiguës ici. Donc là, il faut faire attention que les 2 cordes graves ne sonnent pas. Vous pouvez les étouffer avec le pouce ou bien avec vos autres doigts. C'est comme vous préférez. Donc, globalement, ça va donner... Ensuite, vous avez du Do. Ré. Sol. 2 fois. Et puis la dernière fois que vous jouez le refrain, comme tout à l'heure, le dernier accord de Sol, vous le remplacez cette fois-ci par un Ré. Et vous terminez par un Sol. Et ben voilà, c'est terminé. Bonne gratte et à la prochaine.